Sangrong salni simi hatai kotoro Bormora ter salthamni bagwi chengwi rwjakha. Jati kwthar mwswngwi pandano chengwi rwkha Montri Brishaketu Debbarma, EM Rabindra Debbarma, social worker Sibanjali Debbarma, Nupur Debbarmano khobwi tei kubun adongrok. Bisi brumni hai kheno takhlaibo Bharat Chaudhary ADC Village Hejamara RD Block ni bisingo khopjak hatai kotoro Baba Bormora ter chengwi rwjakha. A ter tongnai salthamni bagwi. Aswk puilao no pandao manjaknai narwairokno risa kanrwi lamjak sogwi naharjakha. Aboni yagulo jati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha pandao manjaknai narwairok. Aboni yagulo a salni terni rwgwi dalbidal koklam sakha Montri Brishaketu Debbarma tei EM Rabindra Debbarma. Chwng doctor rokno nairimani yagulo, chwng jodi kunu doctor rok hamri manliya, chini nukhungo hamya chaya wngwi tongkha, baithang sorirok chaya wngwi tongkha, hwnkhe chwng manosirok khlailaio, tei abo success wngkha hwnkhe chwng o jagao je manosik khlaio, obo o mela ni jorao hwnkhe chwng belai kheno bir nukjago chini o Bormora tero. Baksa tok rok bai, baksa mwtai bogwi prosad rok bai khaiwi chwng o jagao khlaimani rok nukjago. Abono chwng jehetu o hani bwsa ba chwng sob somoi nature no hamjago, natural manwi no. Chini oro naina thangkha hwnkhe chwng oro holong nukjago chini mondiro. Khe chwng bono poito khlaio, biswas khaio. Khe chwng naimani je o hatai kotor ter wngthani o chini mela ni je phalnok rok teibo kwbang khai chwng o jaga khlainani, teibo hohom dodom khai khlainani, abo to chini naharmung tongo no. Abono karwibo chwng o jaga o je facilities chwng rinani hinwi chaitok laimani twini matter rok, oro current to apatot tongo, lama choliwi tongo, chini borom gwnang EM sawi khna rikha. Phainai mela o hwnkhe chwng o lama kaham twi chwng phai mannai mela o. Tabuk bo lai mankha, hoito khwna jara yang Sonpara, Ratanpur rokni phainai rok hwnkhe yang twi no phai mankha. Khe tabuk chwng o mela no teibo extend khaiwi teibo kotor khlainani banta. Manosi khlaimani, lekha pora khainai wngthung, gristi khainai wngthung, ruk suknai pha wngthung, jora jora o tei kunu borsa maliya hwnkhe kaisa mani mani bono borsa khaiwi mani rok chaklaio. Aboni asa bini puron wngmano puron khainani bagwi tok takhum niyakha pun rok taklaio. Omo bisa bisingni ni kok ya. O kusung kusung no omo hai khe nugwi phaio. Bishes khe chini borok rok. Chwng khe prokriti bai tongnai rok, bolong halong bai tongnai rok. Bolongni mwtai atai no chwng bisi biswas khaio. Holong no chwng biswas khaio. Kintu ha khama tongnai rok, borok khe sobsomoi murti puja ni upor nirbhor khaio. Borok kono dino wano, holongno borok puja rok khaimani nukya. Aboni norik sawi no tini oro omo hai khe twrwk twrwk omo bo agi tamo tongmani tak tamo wngkha. Kabono romwi mana rwnai nwng. Tini oro ochai rok bisi onek boyos wngbaikha. Ochai ni pore bini poribar ni borok phainai. Aboni pore oro kwbangma puja dali khainai tongo, rathanai tongo. Omo hai rok borok bisi brum brum no borok oro ma tongbaio. Je tabuk o kok oro ma sanai. Tini ayang hakhamo je kunu mela wngkha khe BDO, SDM, DM rok ma khapruma hai. Khe tabuk chini omo hai hatai kotor no tei kotor khainani bagwi, teibo kaham khainani bagwi chwng ekta sak ma tharnai. Asalni pandao manjakha Montri Brishaketu Debbarma, EM Robindra Debbarma tei social workers Sibanjali Debbarma, Nupur Debbarma no khobwi banikni committee ni adongrok. Abo hai kheno joto lukurokno khatung tongthokni bisingtwi phai manjakmani nukjakha. Hejamarani simi Sobirni kokthum, Chini Khorang.